Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq, maernmr deuq, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ngae mae. Aqyuif coer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr yawshaef khanqsaer huiq luf, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Mirtsaq khoertav tiqghae tiqyamq daef ngae, shaq-eu jeq maqaer, zanq-eu jeq maqaer, maeq-eu jeq maqaer, shuf-eu jeq maqaer, nar-eu gawr-eu shir-eu nar-eu haq-eu muir-eu, guv gav-eu tserjeq yarjeq javluf aryamq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer iqnan laer aernya aryamq-anr aqduimaf-anr bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr yawshaef khanqsaer huiq luf. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr nae dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq, ghaq yurgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq, ghaq caw bif luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq, guiqlanq sharcaw luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui aryamq tiq yamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae tiqghaq lof-aer dzawgeuf mawf mir-a. Nymrcif aryamq heu yamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer muiq-eu aryamq biflaf-euq mirnae, aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, zaqsiq tsawrganr anrma laer taqjanr ghae laer dzawgeuf ma arlawr. Zaqsiq tsawrganr anrma laer taqjanr ghae laer dzawgeuf ma arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, ngar-aq zaqsiq tsawrganr maqanr laer yawqhar yawqha noeq-eu yawkhav maqjawr-a. Ngar-aq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq le laer, ngar yawnya le yawbym le laer arlawr. Nymq-mr nanqzaq deuq ngar dzaeq, yamgoq meuq paw le-awr nae, Jarlif smr khof oeq khof jawrdov ghofle nar, or, aqcawq taf-aer nya dzaeq-eu-aq ngar mir-a laer noeq mae arlawr. Tiqdeuq-aq nav arlawr. Dawqtawvluf-aer mq-eu tiqghaq nav heulof ghae jawr mae arlawr. Jarlif nyiq khof smr khof jawr ghofle nar, aqcawq taf-aer nya dzaeq-a ngar mir-a laer noeq noeq-aer, aqcawq-anr noeqte-eu, aqcawq-anr aer doer-eu arlawr. Zaqsiq tsawrganr anrma laer noeq mae arlawr. Teumirnae, Miqyaer-euq jarlif lafkhoer nar, garkawv heu-anr tafler-awr nae sartiv biftaq nga. Ngar zaqsiq tsawrganr anrma laer taqnoeq laer aertaq nga. Aqduimaf dawqdaq yawhuiq smr yawzaq shif-anr haw kar-euq. Dawqdaq yawhuiq smr yawzaq shif-anr heulof boftaq-euq mae arlawr. Aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw ma. Dawqdaq yawhuiq smr yawzaq shif-anr heulof boftaq, ငါသည် ပညာရှိ၏ဟု ကိုယ်ကိုကိုယ် မထင်နှင့်။ Ngar zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha taqnoeq laer aertaq mae. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aernaeq luf-eu dawq. Ngar zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha taqnoeq laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-ar yeu yeu baw-awr, maqmuiq maqsar jav-eu jeq-anr zanrdzaw-awq laer aertaq-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer taef-aer aqduimaf dzawgeuf-eu ngaejawr-aq, ngar zaqsiq tsawrganr anr ma laer aer-eu tsawrhaq maqmuiq-eu maqsar jav-eu jeq mrluf-eu tiq ghaq pyeuf nga lawr. Teumirnae, ngar zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ma laer taqnoeq laer, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-ar yeu yeu baw laer teumirnae, ngar zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ma, ngar yawbym ma, yawbyaev ma, yawnya ma, yawganr ma laer aer-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqguv-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr maqzeu-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga laer mawrlar nya lawr. Jarlif heudeuq mae. Aqduimaf 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawzaq 18-anr tiqpov par haw kar-euq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 mawrlar luf maqsiq nyir deuq-eu de. Mawrlar mya lor, ngar heulof-aer janr-eu khar maqnya nya le. Teumirnae gaqlar luf maqsiq. Gaqlar mya lor nyir deuq-eu jawrluf ma lor. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawzaq 18-anr heulof boftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, smq-ir-euq tsawrhaq deuq-aq, lafyaf-euq garkawv maeq ngae, Yaqsiq tsawrganr tiqpawf-iq maqanr-eu jeq maeq nga laer noeq mae laer boftaq mae. Aerkhawf ma-anr Jarlif-aq heulof boftaq lawr, မိုက်သောတရားဖြစ် laer, yawhaiq-eu lawr, yaqsiq tsawrganr tiqpawf maqanr-eu dawq pyeuf mae jeq-a lawr. Yeqsur Kali-euq lafyaf garkawv aqcawq-anr bae aqdui maeq ngae, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, arlawq, kakhof-eu jir-anr maqza ni smq-ir luf-eu tsawrhaq deuq-aq, yaqsiq tsawrganr maqanr-eu dawq, yanrcuini ghae-eu dawq ngaeqluf nga, maeqluf nga laer noeq mae jeq. Aerkhawf, kakhof-eu jeq-anr za-euq, kakhof-eu jeq-anr za-euq aqdui-euq gharduq-aq, lafov paw gui kar nar jawr boftaq nga. ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်သော ငါတို့၌ ထိုတရားသည် ဘုရားသခင် တန်ခိုးတော်ဖြစ်၏။ Aqmeq. Haleluya. Jarlif-eu tsawrmawr heulof boftaq nga. Kakhof-eu jeq-anr za-euq aqduimaf-euq gharduq nar, lafyaf-euq garkawv heu-aq, baoq pyeuf ma laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq iqnan muiqdui dui aryamq heu nya lafkhoer, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer aryamq heu nya lafkhoer, aryamq-eu nymr nymr laer zmq nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jaqsawr-eu lafkhoer dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, tsawrhaqzaq-euq taqbaqwa nga arlawq. Ircuf, Jarlif ircuf jawr nya arlawq. Sanqbof jawr nya laer sanqbof tserdar-anr nar ngar tsawrganr anr ma laer noeq, taevkawv doq jawr jir nar ngar tsawrganr anr ma laer noeq arlawq. Kalizaq deuq khawf Jarlif tiq, Jarlif jawr nae bi teq-aer ya shaw nar, or, ngar nya jir mya laer noeq. MD parya ngaq jawr nya jir mya laer noeq. Dawqtaf parya ngaq jawr, or, ngaq taf nya tiq ghaq par jawr mya laer noeq mae arlawq. Yawqha-aer hanya ma bym ma ganr ma laer noeq-eu heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi maqmuiq-eu jeq mrlof tiqjeq pyeuf nga arlawq. Jeuryaq arnan aryaq lafkhoer, heulof-eu noeq-eu tsawrhaq ghawqmyani ngar tanqpuq le arlawq. Maqaer meuq-eu jawr daq, Yaqgoq meuq paw Jarlif jawrler nga, Maqdaler meuq paw jawrler deuq jawrler, Tanqjir paw jawrler deuq jawrler, Mirjirnar jawrler deuq jawrler arlawq. Lavshor paw jawrler deuq jawrler nga arlawq. Maqaer meuq-eu jawr deuq-aq Jarlif jawr, Tavceqler meuq-anr khawf jawr deuq jawr nga, Jeqdmr meuq-anr jawr deuq khawf jawr nga arlawq. Khoerlof durni Taiq meuq-anr jawr deuq jir, Paqya-anr jawr deuq jawr, Kurte meuq-anr jawr deuq jawr, Jeqhaq meuq-anr jawr deuq jawr taef-a arlawq. Khoerlof ghae nae Jarlif artiv tiqtiv jawr jir nar, ngar nya jir ma, ngar bym jir ma laer, khoerdeuq-aq ngaq lof maqnya, heudeuq-aq ngaq lof maqbyan laer noeq mae arlawq. Nuinoeq heu-anr mae aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-aq, saqtiq taq duidui paq ghae mae arlawq. Ngar nya ma, ngar bym ma, ngar ganr ma laer noeq-eu saqtiq taq duidui paq ghae nga arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tsawrhaq tiqpaeq-aq-euq garkawv janaeq mawf mya arlawq. Arhuba pyurshuir yawjav-eu tiqpaeq-aq jawr-a jeq meuq tiq meuq-eu mae. Meuq tiq meuq-anr pyurshuir yawjav-eu tiqpaeq-aq jawr-eu khoer-aq, aqjox nga laer ngeur nar, aqli tiq li jawr taef-a jeq. Pyurshuir yawjav-eu khoerpyaq aqli tiq li jawr taef-a jeq. Aqyawf pyaq jeq gaqtaq nga laer ngeur nar, yaqsiq tsawrganr maqanr baqdanae, garma gharjer aqmar-aer or or-aer, aqcawq-euq myawqkhaer or or-aer, aqcawq nae bidiq bidiq-aer, aqcawq nae bikhaeq bikhaeq-aer, shaqshaq-aer shir ngaq jer tsawrganr maqanr baqdanae laer aer-eu khoer, gaqtaq-euq baqdanae, arnyaf pyaq aqli-eu ghaq-anr tsawrganr yabi jawr-a laer aer-eu mae jeq. Arnyaf pyaq aqli-eu ghaq-anr tsawrganr yabi jawr nga yawmuiq paq-aer laer, meuq meuq ma-anr sheuq taq-aer nae tsawrganr yabi jawr nga laer, arlof-aer pyurshuir jav baqdanae meuq meuq ma-anr sheuq taq-aer nae tsawrganr bi jawr-eu mae jeq arlawq. Tsawrganr jawr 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 nga jawr-a, tsawrganr khar jawr jeq jawr, jawr jir laf ngae jawr-aq, yawqha nae jawr-euq arbof deuq yur-awr nae, yawqha nae jawr ya-euq lifma deuq yur-awr nae, aqda jawrgar ghoflar-euq mae jeq-a. Aqma aqda jawrgar ghoflar-euq mae jeq. Aqma aqda jawrgar ghofkeuv lar ngae, yaqsiq tsawrganr dzaw ya laf-euq baqdanae, aqma aqda nuikhanr shir-eu mae jeq. Or, ngaqli-aq sanqbof jawr gor taq nga. Ngaqli-aq tsawrganr mya jawr anr nga. Aqli-eu li-aer nae tsawrganr jawr anr nga laer ngeur nar, sanqpaq deuq-aer ghaq ya ghoe le-eu artiv-anr keuvni jawr anr taq-euq mae jeq. Aqli khoer li-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, aryamq tiq yamq keuvlar ngae, aqli khoer li bawrtsanq can-ir mae jeq. Aqli khoer li bawrtsanq can-ir ngaejawr-aq, darkawq yaeq-eu, darkawq deuv anq-eu, darkawq yaeq anq-eu tsawrhaq jawrgar tanqpuq-ir maeq jeq. Darkawq yaeq anq-eu tsawrhaq jawrgar tanqpuq-ir ngaejawr-aq, darkawq yaeq-eu tsawrhaq khoerdeuq arbawr bawrma ghawqloe ghae turdzae taq-awr nae, aqgeu jeq-aer yaeq paq nga, aqgeu paw jeq-aer yaeq paq nga laer bawqdzaq bawqdzaq jawr-eu maeq jeq. Aqgeu jeq-aer yaeq paq nga, aqjox yaeq paq nga laer bawqdzaq bawqdzaq jawr ngae, yasiq tsawrganr jawrgor-awr nae yasiq tsawrganr jawrjir-euq khoerghaq, darkawq yaeq-eu tsawrhaq deuq aqjox yaeq paq nga laer bawqdzaq luf ngae oe yaq-awr nae, haeq heulof-aer yaeq-awq lawr, haeq heulof-aer yaeq-awq lawr, haeq heulof-aer yaeq-awq lawr, haeq heulof-aer yaeq-awq lawr laer maeq-ir maeq jeq lawr. Khoerngae povjawr-aq, darkawq yaeq anq-eu tsawrhaq khoerdeuq aqyawf-anr bae naqgha naqgha-aer uir maeq jeq. Zanqler mae jeq lawr, aqli-eu li zanqler mae jeq. Ngaq-anr bae aqjeq ghae mirnae heulof-aer naqgha naqgha-aer uir nga heu laer, ngar yasiq tsawrganr kharjav-eu jawrjir nae ghoflar-euq maqbaw ni laer, ngaq nae jawr-euq heubeu darkawq yaeq deuq maeqshi gardanr maqtsoeq lawr nga lawr laer, nuima maqsar jeq lawr. Khoerngae povjawr ghofle-awr aqyawf da jawrgar cafler mae. Aqda-or, ngaq nae sanqbof jawrgor laf-euq, ngaq nae yasiq tsawrganr jawrlaf-euq heu-aq, darkawq yaeq deuq maeqshi gardanr maqtsoeq nga laer aer ler-aq jeq. Aqjox janr paq nga laer. Khoerngae povjawr-aq pyur ghawqmya pi nae aqyawf nae yasiq tsawrganr jawr-euq saqlaq lor jawrgar ir ghae mae jeq. Aqyawf nae yasiq tsawrganr jawr-euq saqlaq lor jawrgar irkeuv nae aqyawf narhaq-aer mae jeq. Awr, ngaq nae jawr-eu yasiq tsawrganr jawrjir maqlaer noeq-eu ghaq, ngamaf-euq mirkhanq-anr ghofle-awr nae darkawq yaeq deuq jawrgar ngar ir ngae, ngaq nae jawr-eu yasiq tsawrganr beu, darkawq yaeq-eu deuq maeqshi gardanr maqtsoeq lawr nga lawr laer aer mae jeq-a lawr. Aqjox yaqjanr laer. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-euq saqlaq lor aqyawf-anr yawf-aer naeq nga laer ngeur nar, aqli-or laer aernaeq-a jeq. Nawr yasiq tsawrganr jawrjir ghaq ngeur mae laer aernaeq-a jeq. Aerkhawf, nawr nawq-euq daefzir lafkhoer baqwar teqkar saq laer aer-eu loq-a siq. Maqanr nar baqwar teqkar saq laer aer nga. Aqduimaf aqkaq nar jov ya aer la, baqwar teqkar saq-anr daefzir lafkhoer dzawgeuf-eu jeq ghawqmyani loq-a siq. Mr-eu shar-eu paw dzawgeuf ghawqmya loq-a siq. Mrdzaw dzaw-eu jeq ghawqmyani loq-a siq laer aernaeq maeq jeq-a lawr. Heulof-aer mawf mae laq? Baqwar teqkar saq laer aer gar-a lawr. Heulof-aer mawf-eu paq laer noeqmya. Mr-eu jeq, dzaw-eu jeq, mrdzaw dzaw-eu jeq ghawqmyani loq-a siq laer aernaeq-aq jeq. Aqli khoer le-anr khoerngae hawr-eu aqyawf irnmf-anr noeqpawf ler-euq mae jeq. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf aqkaqzaq deuq lafkhoer, aqkaq Kalizaq deuq lafkhoer, nanqzaq deuq, arlawq, mirnan huqnan hawr-eu daefle-awr nae, huiqlar-awr mirnan huqnan hawr-eu sanqbof tserdar jawr-awr nae, Yaqgoq meuq-anr Jarlif jawrler, Marderler meuq-anr Jarlif jawrler-awr, nyiq khof smr khof jawr-awr nae, gaqlaq dawq ircuf ngaeq nya lar-awr ghofle-awr, or, ngar, ngaq-euq maeqhu nae Miqyaer gar mr yaf-euq tsawrhaq, 20 30 khof ngaq maeqhu nae Miqyaer gar mr huq taq-euq tsawrhaq teudeuq navmaqtser nya le, teudeuq navmaqtser bymr le laer noeq-eu ghawqmyani jawr mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer noeq-eu ghawqmyani jawr mae lawq. Dawqtawvluf-anr ngar aer mq-eu, aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer heulof-aer jawr mae lawq. Jarlif nyiq khof smr khof jawrler-awr ghofle ngaejawr-aq, tiqgar-iq saqlaq jir tiq khof maqgeuf haw-euq, Kalizaq mawr jir tiq khof maquvlanr haw-euq, Miqyaer gar mr-aer ceucaf-euq saqlaq geuf geuf-aer 20 30 khof geuf khawlaf-euq, 40 khof geuf khawlaf-euq, guiqlanq dawq 50 khof maeq khawlaf-euq deuq-anr noeqteq mae lawq. Ir, nawmaf jeq maqnya, jeq maqnya, ngamaf nawmaf navmaqtser jawr le, nawmaf navmaqtser nya le laer aernaeq-eu mae lawq. Heulof-aer deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae lawq. Heulof-aer aer-eu mae lawq. Heu-aq, aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer jir gar heulof-aer pyeufluf nga laer mawrlar nya lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqduimaf yawqha ha ngar yasiq tsawrganr-anr ma ngar jawrjir ma laer taqnoeq. Aqjeq mirnae nga, baqwar teqkar saq laer-eu ghawqmyani loq-a siq aqdui-euq daefzir lafkhoer. Arhuba 2002 2003-aer ngae, Cir tsawrjeuq tiq ghaq heulof-aer aernaeq laf-eu lof-a. Aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr bae-aq, Jarlif oeq khof jawrler-awr nae, bi tiq-aer bawr-aer ya-awr nae ghofler-euq deuq guiqlanq dawq maqmaeq peuq-a laer aer-a. Aqjeq mirnae nga, Jarlif maqjawr ni Miqyaer gar mr-aer mrlaf-euq 20, 30, 40 khof mr khawf laf-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq dawqkawq aqyawf navmaqtser nya-eu baqdanae guiqlanq dawq maeq peuq-a laer aer-a. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer nuinoeq heu-anr mae lor. Jarlif nyiq khof smr khof jawr-awr nae bi teq-ir khawf maqya-euq, arlawq, diploma ya-euq maqngeur nar, bimir ya-euq aer-awq, maqngeur nar certificate ya-euq aer-awq, maqngeur nar khawf bi teq-ir ya-euq laer khawf aer-awq, MD ya-euq laer khawf aer-awq. Nymq-mr-euq nanqzaq nymq hawr jawrlef-awr gaqlaq dawq cuiv ngaeqnya ngae, ngaeqnya lar shaw. Or, Miqyaer gar mr-aer mrmawf laf-euq deuq-anr bae, noeqteq aerteq sawr teq-euq mae. Heu aqdui-euq aqkaqzaq lafkhoer guiqlanq maqpyeuf-a nyir deuq. Nuinoeq heu-anr le laer ngeur nar aqduimaf guiqlanq maqpyeuf-a. Ngaq-euq daefzir nar ngar tiqjeq maqnya maqbymr, tsawrganr maqanr, sanqbof maqnya, ngaq-euq daefzir lafkhoer-a tiqjeq nya-eu bymr tsawrhaq maqngeur. Teumirnae ngaq-euq maeqhu nae, ngaq-euq maeqhu nae mrdzeur yaf-eu deuq-anr khawf ngar dzawgeuf ma. Ngaq-euq maeqhu nae mrdzeur yaf-eu deuq-anr khawf ngar dzawgeuf ma. Ngar ghaq yur ma. Ngaq-euq maeqnan oedov-eu deuq-anr khawf ngar dzawgeuf ma. Ghaq yur ma. Aqduimaf Kalizaq-euq daefzir maqngeur nar Miqyaer gar mr zaqdeuq daefzir-aq, dzawgeuf-eu jeq taef-aer bipyeuf mae. Aqcawq-euq khoertav nya dzaeq-eu nuinoeq, aqcawq-euq khoertav bym dzaeq-eu nuinoeq, aqcawq-anr taef-aer khavdzaq mawf-eu nuinoeq, aqcawq-anr noeqteq aerteq mawf-eu nuinoeq, aqcawq-anr aerdoer mawf-eu nuinoeq heudeuq aqduimaf maqanr nar, Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae de nyir deuq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ငါသည် ပညာရှိ၏ဟု ကိုယ်ကိုယ်ကို မထင်နှင့်. Ngar yasiq tsawrganr ma laer yawqha yawqha taqnoeq. Heulof-aer aertaq-euq mae. Aqduimaf tiqpov par le kar-eu. Aqjox boftaq nga, ငါသည် ပညာရှိ၏ဟု ကိုယ်ကိုယ်ကို မထင်နှင့်။ ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့၍ ဒုစရိုက်ကို ရှောင်လော့။ Ngar yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq ma laer cuiv taqnoeq laer aer mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar yawr yawbaw lafkhoer maqmuiq maqsar jar-eu jeq-anr zanr-awq. Aerkeuv mawf-eu-aq, ngar yasiq tsawrganr-anr ma laer yawqha yawqha noeqhuiq-eu, yawqha yawqha taqhuiq taqmanr-eu, yawqha yawqha ciqhuiq ciqmanr-eu heu-aq, ဒုစရိုက် pyeuf nga lawr. Teumirnae Miqyaer-anr guv yar yawr yawbaw nuima anr-awq. ဒုစရိုက် laer aer-eu heu-anr shaq-awq laer aerkeuv mawf nga lawr. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer, Jarlif yawshuif-anr oe ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq kakhof garkawv byacaevni maeq-eu tsawrhaq-anr bae-aq, yasiq tsawrganr maqanr-eu, haiq yawr haiq-eu zanrdawq khofdawq maeq nga laer noeqmaeq dzae-a lawr. လက်ဝါးကပ်တိုင်အကြောင်း lafyaq-euq garkawv maeq-eu tsawrhaq deuq-anr heulof noeqmaeq dzae-a lawr. Aqduimaf tiqpov hawpov ler kar-eu. အကြောင်းမူကား ဆုံးရှုံးခြင်းသို့ ရောက်သောသူတို့၌ လက်ဝါးကပ်တိုင်တော် တရားသည် မိုက်သောတရားဖြစ်၏။ Smq ir-eu tsawrhaq deuq maeqshi-aq, Yeqsur Kali-euq lafyaq garkawv maeq ngae, yawr haiq-eu yawr doer-eu yasiq tsawrganr tiqpawf-iq maqanr-eu dawq pyeuf-a jeq-a. Aerkhawf, ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်သော ငါတို့၌ ထိုတရားသည် ဘုရားသခင်၏ တန်ခိုးတော်ဖြစ်၏။ Haleluya! Kakhof-eu jeq-anr za-euq aqdui-euq gharduq nar, lafyaq-euq garkawv-aq, baoq pyeuf ma laer aer mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf mirtsaq khoertav daef daef ngae, ngar yasiq tsawrganr anr ma, ngar bym ma, ngar nya ma, khoerghaq taf-aer dzaeq le, heughaq taf-aer dzaeq le laer aer-eu navmaqtser, yawqha yawqha taqnymr-awr Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer aqdui-anr aqgeu ngae nan ciqhuiq naeqlaf-eu nga, Miqyaer aqdui-anr aqgeu ngae nan ciqgor naeqlaf-eu nga laer, guiqlanq shar shar-aer yawqha daefzir yawqha taqnyir taqnyir-aer yawdaef daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Heulof-aer ghae deuq-anr Sanqpaq Miqyaer ciqhuiq ciqgor mawf-eu mae. Heulof-aer ghae deuq-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifmawf-eu mae. Teumirnae iqnan laer aer nya aryamq, aqduimaf yawqha yawqha yasiq tsawrganr anr ma laer taqnoeq laer, aqduimaf yawqha yawqha ghaq bif kar-euq, yawqha yawqha maeq kar-euq, yawqha yawqha tsov kar-eu, aqcawq maeq navmaqtser, aqcawq-anr aer doer navmaqtser, aqcawq-anr naq ghaq navmaqtser, yawqha-anr maeq kar-euq, yasiq tsawrganr anr ma laer-aq, taqjanr ghae laer aer-eu garkawv tafler-awr, iqnan nymrcif muiqdui dui aryamq heu ya lafkhoer tiqghaq lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.